Malam dan siang kehilangan arti di tempat ini. Matahari terbit tanpa benar-benar bersinar, dan bulan datang tanpa benar-benar gelap. Laut seperti berhenti berdetak sunyi, tapi hidup. Airnya tidak bergerak, hanya bergeming seperti cermin yang menatap balik siapapun yang berani melihat terlalu dalam. Ia terjaga di tepi batu karang. Tubuhnya lembab oleh kabut asin yang tak pernah kering. Ia tidak tahu sudah berapa lama ia di sini. Apakah 1 hari, 1 minggu, atau mungkin 100 tahun? Waktu di laut ini seperti terurai, tidak berjalan ke depan, tidak pula ke belakang. Ia hanya diam. Di mana aku sebenarnya? Suaranya nyaris tidak terdengar. Apakah aku masih hidup? Atau hanya tersesat di antara ingatan orang-orang yang sudah mati? Laut menjawab, lembut seperti napas seorang ibu yang menenangkan anaknya. Kau berada di tempat di mana waktu lupa caranya berlalu. Disinilah semua kenangan yang terlalu berat untuk tenggelam akhirnya beristirahat. Ia menatap ke dalam air. Gelombang tipis bergetar, dan di dalamnya ia melihat sesuatu bayangan dirinya sendiri, berjalan di dunia lain. Bayangan itu tampak lebih muda, tertawa bersama seseorang di dermaga, melempar jala ke laut, memanggil nama yang kini sudah hilang dari pikirannya. Apakah itu masa laluku? Mungkin, jawab laut. Atau mungkin itu masa depan yang tak sempat terjadi. Ia merasakan hawa dingin menjalar dari kakinya, naik ke dadanya, ke kepalanya. Semua terasa ringan, seolah tubuhnya mulai larut menjadi bagian dari kabut. Tapi di antara kabut itu, ia melihat ribuan siluet orang-orang yang berjalan di atas air. Memegang benda-benda yang telah lama hilang. Buku basah, foto pudar, jam tangan tanpa jarum. Salah satu dari mereka berhenti di dekatnya seorang anak kecil membawa botol kaca. Di dalamnya, ada cahaya kecil yang berdenyut lembut. Apa itu? Tanya pria itu. Anak itu tersenyum samar. Ini waktu ayahku. Aku menemukannya di dasar laut. Tapi sekarang aku tak tahu cara mengembalikannya. Anak itu pun berjalan lagi, menyatu dengan kabut. Cahaya kecil dalam botolnya perlahan padam. Dan saat itu, pria itu menyadari sesuatu laut ini bukan air, melainkan kumpulan waktu yang membeku. Setiap tetesnya adalah detik yang pernah hilang. Setiap arusnya adalah kenangan yang menolak berakhir. Ia berlari, menembus kabut. Tapi kemanapun ia pergi, langit tetap sama. Matahari selalu menggantung di titik yang sama. Dan bayangannya tak pernah berubah arah. Lautan ini tidak mengenal masa depan. Katanya gemetar. Ia hanya memutar masa lalu yang sama, berulang tanpa akhir. Dan itulah mengapa manusia takut pada laut, bisik suara dari kejauhan. Karena disinilah waktu berhenti, dan semua yang belum kau selesaikan akan terus menatapmu. Suara itu datang dari perempuan penjaga arus sosok yang dulu menemuinya di pulau. Tapi kini matanya kosong, rambutnya melayang seperti rumput laut. Kau mulai terjebak, katanya lembut. Jika kau ingin keluar, temukan namamu yang sejati. Laut hanya mengingat mereka yang mengingat dirinya sendiri. Pria itu menatap laut lagi. Untuk pertama kalinya, ia melihat bukan air tapi wajah. Ratusan wajah, ribuan wajah, semuanya menatap balik, masing-masing berbisik dengan suara yang sama. Kami pernah lupa siapa kami, dan laut menyimpan nama kami. Ia mundur pelan. Tapi di balik ketakutan itu, ada sesuatu yang lain, sebuah rasa damai aneh, seperti pulang ke tempat yang sudah lama ia rindukan. Mungkin laut tidak kejam, katanya akhirnya. Mungkin ia hanya menunggu kita berhenti melawan waktu. Dan di saat itu juga, laut berkilau seperti kaca retak, mengeluarkan gema rendah yang membuat udara bergetar. Ia mengerti, laut ini bukan tempat untuk tenggelam, tapi tempat untuk diingat.